Chinram Au Aw thazaang in pe in rak thlir rak ngai ringringtu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini hi November ni 19, 2025 a si ih zinglam hrang thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu CDF Hualngo in curfew an suah. PDF Zoland in Kennedy tlang an la kir sal zo. Biusawṭhi panga an kai. Tamu ah Biusawṭhi pawl in mino pawl an kai timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. CDF Hualngo in curfew an suah. Chin ramkulh Falam peng Hualngo tlangtluan ih um CDF Hualngo check gate pawl ah a hlankhan ih theihter awknak siannak zianghman um loin ralthuam kai ih veivah an sian lo thu le curfew an suah thu CDF Hualngo in mizan November ni 18 ah khan mipi theihternak an nei. Chin ramkulh Falam peng Rihkhawdar khuapi telin Hualngo tlangtluan sung ih um CDF Hualngo check gate pawl a simi Lentlang gate, Tuicirh gate le Kawtsei gate pawl ah simlam nazi 6 ihsin zinglam nazi 7 tiang veivah aw a si lo thu le damlo poimawh tuk pawl cun ṭuanvo neitu pawl hnenah theihternak neih hmaisa in siannak an ngah hnu lawngah veivah aw a si. Cuvek thotho in Hualngo tlangtluan ih lutsuak mawtaw pawl khal Hualngo tlangtluan ih um CDF Hualngo check gate pawl nan kan ding caan ah nan mawtaw pawl zaten muka khuh lo dingah le khualtlawng veivak phurtu mawtaw pawl khal in CDF Hualngo check gate pawl ah nan mi phurmi passenger pawl ih thuhla ID card pawl kimcang ten nan sim ding. Security thu ih check awk thut hi ṭul dinhmun a um khalah passenger pawl in ong aw zetin nan check awter ding. Cuhleiah a hlankhan ih theihternak siannak zianghman um loin CDF Hualngo check gate pawl ah ralthuam kengin zohman feh lo dingah le dan a thlun lotu pawl cu an par ih thil thlengmi parah CDF Hualngo in ṭuanvo kan la lo ding tiin thu an suah. Hi thu ah Falam pacang ṭha pakhat cun Tidim peng sungah kah awknak zianghman a um lo. Tidim le Falam ramri Taingen kiang Suahlim ah an kap aw. Cumi ih tuizin an strict ciamco cu ziangmi an duhsan, mipi pawl an harsa sawn lo ding maw si? Suahlim ah an kap aw ih Falam peng sungah zin nasa tukin an phit. Tufang tlai cu raldo rero laifang a si ih ralthuam kengin zohman gate nan kan lo ding an timi cu ziangha an duhsan? Falam peng sungah hmunram neitu CNDF pawl hman in duhtawk an vak thei lo ding tinak tluk a si. Unau huat awk kan duh lo, mah le mah kan si tiin nan au rero si, tuah lamzin nan strict ciamco fawn. Cun tu laifang tlai cu Falam mipi pawl raltlan kan ṭul laifang a si. Cumi theihna keukeu cingin lamzin nan strict ciamco hi ziangha nan duhsan tiin Falam pacang ṭha pakhat cun a sim. PDF Zoland in Kennedy tlang an la kir sal zo. Chin ramkulh Tidim peng Kennedy tlang cu CB sungtel PDF Zoland paralṭha pawl in mani sun November ni 18 ah khan ralhrang pawl kut sung ihsin an la kir sal zo tiah video thawn an pholang. Chin ramkulh saklam hmunram nortu ralhrang pawl cun kan dung October ni 29 ihsin thazaang tampi thawn Tidim khuapi ihsin Taingen lam pan ih hmunram an nor ruangah CB ralkap PDF Zoland in Kennedy tlang camp a langten an rak suahsan sung nain November ni 18 ih an laksal thu PDF Zoland Breaking News online program ihsin mipi theihternak an nei. Ralhrang pawl cun 2025 October ni 29 in hrilawknak lem an tuah tummi a cansuah theinak dingah ralhrang thazaang a zatel hmangin Chinram saklam hmunram an nor ih mipi ralkap pawl in a langten Kennedy tlang ṭanhmun an khuarnak camp cu a langten an kian sung nain November ni 18 ah ziangkim an laksal thu Chin Brotherhood CB sungtel PDF Zoland ralhmai nortu pawl in an sim. Hi vek ih an laksalnak khalah ralhrang pawl ih ralthuam thilri pawl khal an sar thu theih a si. PDF Zoland thawn naivai mi pakhat ih a rel dan ahcun PDF Zoland in Kennedy tlang cu an la kir sal zo nain Taingen cu an la lo. Khatlam ah Taingen cu CC ralkap control area si tikah ralhrang pawl an um lai. Asinain Thangmual Kennedy tlang cu November ni 18 ah an la sal zo, tiah a sim. Mani sun November ni 18 khalah thuneihnak latu ralkap commission ralhrang pawl cu Falam khuapi pan an tumnak ah CC ralkap, CNA le CDF, CDM Sizin pawl thawn nasa tukin an kap aw. Kap hnih kah awknak sungah CC ralkap lam ihsin paralṭha pahnih in ram le miphun hrang an nun an hlan, tiah theih a si. Tidim ihsin Taingen lam run pantu Kawl ralhrang pawl in kan dung November ni 4 ah khan Kennedy tlang an la ngah thei ih ṭanhmun khuar in an um lawk. Cutin November ni 6 le ni 7 ah khan Kennedy tlang in an rung suk ih Thangmual ah an rak kap. Tidim ihsin Taingen ram pantu pawl hi minung 300 hrawng an si ih November ni 8 sun hrawng ihsin Taingen an lut ngah thei. Kennedy tlang ih um ralhrang camp hi pi 8000 lenglo ih sang tlangzim ih um a si ih a zozo hrang khalah hmun thupi zet a si. Himi Kennedy tlang ih um ralhrang camp cu a liamcia 2023 kum November thla ah khan PDF Zoland paralṭha pawl in ralhrang kut sungin an rak la ih ralhrang lam in leipar le vanzam hmangin beipi an thlak ciamco ruangah dung an sipsal tiin khuasungmi pakhat khal in a sim. Kan dung October ni 29 ah khan Tidim khuapi ihsin ralhrang 200 rual lai in ke in Taingen lam an run pan ih Sezang khua ah zan an riak. A thaisun October ni 30 ah Sezang khua in an pok sal ih Dimlo khua kiang an thlen zawngah CB ralkap pawl in an rak kap ih nasa zetin do awknak a suak. Hi ṭum do awknak ah ralhrang lam an tuar na ih hmainor pe thei nawn loin cutawk ah zan an riak. October ni 30 ni khat ah Tidim ihsin ralhrang 80 hrawng an run kuat bet sal ih November ni 1 ni ah nasa zetin an kap aw ciamco sal. Ralhrang tampi an thi ih ralthuam ṭhenkhat le an chawsuaimi mawtaw pakhat an long ngah. November ni 2 sun khalah kap hnih kah awknak nasa tein a suak. November ni 3 ah ralhrang pawl in Suangpi khua an luhcilh ih lamzin hruaitu dingin le ralphawh dingin minung 14 an kai ih hmai an rak nor. Hi ṭum khalah CB ralkap pawl in beipi an rak thlak ciamco sal ih kap hnih kah awknak nasa tukin a suak. November ni 6 ah khan ralhrang pawl in ralphawh dingin an kai ih an pawngsualmi nunau pakhat telin khuasungmi minung 14 cu CB ralkap pawl in himdam tein an run suak ngah thei ih ralhrang ṭhenkhat khal nung in an kai. Zarhkhat lenglo sung do awknak pawl ah ralhrang lam ihsin minung 40 hrawng an thi ih hriamhma ngah an tam tlunah ralhrang ṭhenkhat tlansuak khal an um. Ralhrang pawl kut sung ihsin ralthuam hriamhrei pawl le an chawsuaimi mawtaw pakhat khal an long kir sal thei tiin CB khal in thu an suah zo. Pyusawhti panga an kai. Mandalay ramṭhen Sinkai peng ah ralhrang commission ih hrilawknak lemtuah thei dingin hma rak latu Pyusawhti panga cu PDF pawl in an kai ih kutdem bom pawl an long ngah tiin Kyaukse pengpi Battalion 2, Company 2 ṭuanvo neitu cun a sim. Mizan November ni 18 ah khan Sinkai peng sung ralhrang commission ih hrilawknak lemtuah thei dingin ralthuam kai ih hma rak latu Pyusawhti pawl tomi ṭhawlazi pakhat cu PDF pawl in bawhcia in an rak kai. Pyusawhti panga nung in an kai ngah thei ih an kut sung ihsin kutdem bom pawl khal an long ngah. Hi operation cu Kyaukse pengpi Battalion 2, Company 2, Company 3 le Sinkai Pakapha pawl in ṭangrual in rak tuahmi a si ih paralṭha pawl khal zohman thi le hriamtuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Tamu ah Pyusawhti pawl in mino pawl an kai. Sakai ramṭhen Tamu khuapi ah Pyusawhti pawl in zan nazi 8 hnu ih vaksuak mino pawl an kai ih tangka tam tuk an dil tiin Tamu ih um pawl cun an sim. November ni 15 ah khan Pyusawhti pawl in zan nazi 8 hnu ih vaksuak lamzin ih an hmuhmi mino tampi an kai ih an nu le pa pawl ko in hminsen an ṭhutter. Cu hnuah 30,000 ciar caw an kuanter ih an thlah sal. Kaimi pawl ah tlawngta pawl khal an tel. Cun kaimi pawl ah Pyusawhti pawl thawn naivaimi an si le 30,000 ciar an kuanter ih an thlah kir sal. Midang pawl cu zohman tlen an siang lo ih ralkap ah an kuat thluh tum. Mikaitu pawl cu Pyusawhti Wan Mawng le a ho pawl an si tiin khuasungmi pakhat cun a sim. Tufang cu ralhrang commission in tuah an tummi hrilawknak nai tuk thlang ruangah Tamu khuapi sung khal kilhimnak lam khaukhah tukin an ret ih zan nazi 8 hnu ih vaksuak lamzin ih an hmuhmi pohpoh cu upa nauhak ti um loin an kai hluahhlo men ih ralkap ah kuat an tum thu theih a si. Pyusawhti pawl in hmun tinah kilhimnak an la. Zan nazi 8 hman a kim hlan khua mawt veten mi kai ding an hawl cih mai. Thuthang kan theihmi ah Pyusawhti pawl in Cenkhayi party thawn naivaitu pawl le an lamṭang pawl cu khua mawt veten pawnleng suak lo dingin a thupten an sim cia ṭheh zo. Midang pawl cu thang an kam ding ih an rak kai ding an ti tiin Tamu ih um pacang pakhat khal in a sim. Tuvekin hrilawknak a nai vivo thlang ruangah an hrilawknak lem kilhimnak phuahlam in Cenkhayi party le ralhrang commission pawl in phuahlam a phunphun hmangin mipi pawl an kai ding ih tangka an dil ding, thang an kam ding ih ralkap ah an kuat rero ding tiin Tamu ih um pawl cun an sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding.